Delhi's Devli Mode submerged. Traffic at standstill. Heavy rain paralyzes Mehrauli-Badarpur road traffic. Relentless downpour turns Delhi roads into rivers. Flooded Devli Mode traps vehicles, causes chaos. Delhi drowns in waterlogged streets, traffic nightmare. Heavy rainfall in Delhi caused major disruptions across the city, with Devli Mode on the Mehrauli-Badarpur road emerging as one of the worst affected areas. Torrential downpours led to severe waterlogging, causing numerous vehicles to break down and triggering a long and frustrating traffic jam. Commuters heading to work found themselves trapped in the gridlock, forced to navigate through knee-deep water as vehicles struggled to cross the flooded roadway. The rainwater accumulation at Devli Mode highlighted the city's ongoing infrastructure challenges in dealing with extreme weather conditions. बुरा हाल है यहाँ, ना पैदल चल सकते ना बस है, जाम इतना है यहाँ पे, बहुत बुरा हाल है। पानी तो इतना भर जाता है, यहाँ तक भर जाता है। अब तो वो कम भरा है बहुत ज़्यादा। मेरे को हो गया इधर आधा घंटा जी, मुझे 1.5 घंटा हो गया यहाँ पे, और बस वगैरह सब व्यवस्था बेकार हुई पड़ी है और पानी घुटनों तक पानी है और कोई भी मतलब जो सवारी का कोई साधन नहीं है। मुझे साकेत कोर्ट पहुँचना है, लेकिन लग नहीं रहा कि कोई ऑटो वगैरह भी नहीं जा रहा है यहाँ से। सब कह रहे हैं कि जल भराव इतना ज़्यादा हो। The situation on Mehrauli-Badarpur road quickly escalated as the downpour continued, leaving large sections of the road submerged. Vehicles that attempted to pass through the waterlogged areas often found themselves stalled, adding to the growing traffic snarl. The city's drainage system appeared overwhelmed by the heavy rainfall, and the resulting traffic jam extended for several kilometers, further complicating the morning commute for thousands of Delhi residents. The heavy rain also wreaked havoc in other parts of the city, with waterlogging reported at several major intersections, including the Parade Road underpass in Delhi cantonment. The continuous rain left many roads submerged and traffic movement in these areas ground to a near halt. Commuters struggled to navigate through the flooded streets, with the slow-moving traffic adding to the chaos. The incessant downpour, which began late on Wednesday night, showed no signs of letting up, leading to widespread disruptions across the national capital region. Meanwhile, the relentless rain, accompanied by thunder and lightning, continued into Thursday morning, exacerbating the situation. Commuters faced a challenging start to their day, with the rainwater slowing traffic to a crawl and leaving many stuck in the gridlock. Despite efforts by city authorities to manage the situation, the scale of the waterlogging underscored the city's vulnerability to such extreme weather conditions. News Desk reports such the reality. हाय प्रियंका, कैसी है? हाय, बस तू कैसी है? मैं भी बढ़िया। क्या बात है, नई स्कूटी लेने का सोच रही है? हाँ यार, नई स्कूटी लेनी है, लेकिन मंगलदुई में कहाँ लूँ, किस पे भरोसा करूँ, पता नहीं ना यार। अरे क्यों, श्री साई मोटर्स है ना, यहाँ तुझे अच्छी स्कूटी तो मिलेगी ही, साथ ही में अच्छे ऑफर्स और अच्छी सर्विसेज भी मिलेंगी। फिर तो मुझे आज ही जाके लेना चाहिए श्री साई मोटर्स से स्कूटी, और फिर हम लोग चलेंगे लॉन्ग ड्राइव। क्या आप अपने नए 2 व्हीलर की तलाश में है तो आज ही आए मंगलदोई भिभार घाट के श्री साई मोटर्स में। यहाँ आपको मिलेंगे बेहतरीन ऑप्शंस, शानदार ऑफर्स और भरोसेमंद सर्विस। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 9289922289 पर या 986495805 पर। श्री साई मोटर्स, आपके भरोसे का नाम।